รั้งที่ฝนตกเจนรู้สึกอยากออกไปสัมผัสกับสายฝนแบบใกล้ชิดวันนี้เจนมีเวลาว่างเพียง1 วันเลยเลือกที่จะมาปิกนิกแถวบ้านคลิปนี้เจนเลือกที่จะไม่พูดอะไรเพื่อให้ทุกคนได้ฟังเสียงของธรรมชาติและเสียงเพลงที่ทำให้ผ่อนคลายขอให้มีความสุขกับการรับชมนะคะ Looks like you're changing and all. But why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me?
hear a car horn outside my window. I hear the screen door squeak. My baby walks in, says, "Get up off that pillow." Daylight's burning as we speak. Up and away. Let us skip this town. Up and away. I can't wait to be sunshine bound. Boardwalk stand for heaters. Late night margaritas. Let's skip town today. Up and away. He's got 2 tickets to Santo Domingo, leaving from Linden Beach. I'm lucky to have such a corazon amigo, and I will follow where he'll go. Up and away. Let us skip this town. Up and away. I can't wait to be sunshine bound. Boardwalk stand for heaters. Breakfast margaritas. Let's skip town today. Up and away. Up and away. Up and away. Let's leave today, my sweetest dear. Let's get out of here. Up and away. เป็นนะครับแต่ว่าอย่างเงี้ยไปแน่ฮะ Up and อะไรก็ไม่ away. มีช้อนบอกครับไม่ได้ การได้ออกมาสูดอากาศภายนอกบ้าง แม้เพียงไม่กี่ชั่วโมง ก็ช่วยเติมพลังและลดความเครียดได้ดีทีเดียวค่ะ อย่าลืมออกไปยืดเส้นยืดสาย และสูดอากาศนอกบ้านกันบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า Camping on Wheels แคมป์ติดล้อ